Xezalê, Xezalê. Xezala may û pîya, xezala qeç, xort, teyr û tûrî, xezala ray û roşneya şanî, xezala asmên de estare, aşmî û tîjî, vewr û pûkan de germeya ganî. Xezal hem bî may hem bî pî. Xezal dest de tifing, mil de rext. Xezal keyna qilxan, keyna ê eşîran. Xezal kewtê ray ze serdemê ordîyan. Xezal, Xezal, xala min a Xezal. Camêrdê roniştê to ver de bêveng. Şefaqê ma çimê xo akerdê tîya banî ser. 24 saet banî ser de ti tepiştê nobed. O ki camêrd o bîro nezdîyê banî, hawar kerdê vera dirbet û gulî. Teqînî kewtê vera şanî. Her kes zanayê Xezala fina şîya vera royî. Ax Xezal, ax Xezal, xala min a Xezal. Mi aşnawit Tarsus de şîya rehmet. Xeber ame ay dima laj zî şîyo heqeyda xwu. Na çi qeder a? Xalê, ti fina amey kewt mi vîra. Nêza erdo yeno mi nezdî, ya zî tîya kewna dûrî.